Un cordial saludo, somos las estudiantes de la especialidad de Educación Inicial del sexto ciclo del Instituto de Educación Superior Pedagógico Público Toribio Rodríguez de Mendoza de Chachapoyas. Del grupo Las Bichuras. Acompáñenos en este recorrido. Hola amiga, buenas noches. Quisiera hacerte una pregunta. En Amazonas no se dice orinar, ¿se dice? Pichir. En Amazonas no se dice inútil, se dice dañado. Amigo, en Amazonas no se dice despeinada, ¿se dice? Lantuma. En Amazonas no se dice gato, ¿se dice? Billo. En Amazonas no se dice qué rico, se dice Ayayao. En Amazonas no se dice novio, se dice Quillamasi. En Amazonas no se dice arrugado, ¿se dice? Shinde. En Amazonas no se dice cuero de chancho, ¿se dice? Carancho. En Amazonas no se dice ombligo, se dice Cupo. En Amazonas no se dice qué pereza, ¿se dice? Chao. amiga, bueno. En Amazonas no se dice limpio, se dice Chuyita. En Amazonas no se dice té, ¿se dice? Amper. En Amazonas no se dice perro, se dice ishki. En Amazonas no se dice hablador, se dice Garlón. En Amazonas no se dice pedorro, ¿se dice? Dice subsidio. Amigo, en Amazonas no se dice ácido, ¿se dice? Puchco. En Amazonas no se dice harto, ¿se dice? Junto. En Amazonas no se dice loca, se dice Chicha. amiga, en Amazonas no se dice ojos claros, se dice musha. Amigo, en Amazonas no se dice beso, ¿se dice? Muchita. Amigo, en Amazonas no se dice orejón, ¿se dice? Dice Lapacho. Amigo, en Amazonas no se dice qué lindo, ¿se dice? Ñauchito. En Amazonas no se dice becerro, ¿se dice? Pillo. Amigo, en Amazonas no se dice gallinazo, ¿se dice? Chuca. Amiga, en Amazonas no se dice gorrión, ¿se dice? Pichucho. Amigo, en Amazonas no se dice mantel, se dice Chuchula. amigo, en Amazonas no se dice alto, se dice Paracho. Amigo, en Amazonas no se dice embrujado, ¿se dice? Se dice brujeado. amigo, en Amazonas no se dice silencio, se dice Chunya. amigo, en Amazonas no se dice desnudo, se dice Cipracho. Juanito, en Amazonas no se dice sonso, ¿se dice? Pupa. Amigo, en Amazonas no se dice travieso, ¿se dice? Pichura. En Amazonas no se dice pestaña, ¿se dice? Quichivas. Señorita, en Amazonas no se dice muerto, ¿se dice? amigo, en Amazonas no se dice qué dolor, se dice Ayayao. Amigo, en Amazonas no se dice persona con cabello claro, ¿se dice? Bacucho. Amigo, en Amazonas no se dice lamer, ¿se dice? Respira. amigo, en Amazonas no se dice bebé, se dice Amigo, en Amazonas no se dice qué pena, ¿se dice? Lauchito. En Amazonas no se dice qué miedo, ¿se dice? Amigo, en Amazonas no se dice feo, ¿se dice? Atatay. En Amazonas no se dice sin dientes, ¿se dice? Yacmacho. Señor, en Amazonas no se dice lamer, ¿se dice? Respira. En Amazonas no se dice pie sucio, ¿se dice? Pista. amiga, en Amazonas no se dice pálido, se dice Muermacho. En Amazonas no se dice café, ¿se dice? Guayusa. Amigo, en Amazonas no se dice abandonado, ¿se dice? Huacho. Señor, en Amazonas no se dice aguardiente, ¿se dice? Donkey. Señor, en Amazonas no se dice pelar, ¿se dice? Ishtar. Señora, en Amazonas no se dice cachanga, ¿se dice? Administración, mejor. Señor, en Amazonas
no se dice chiclayo, se dice Chipche. amigo. En Amazonas no se dice cielo, se dice Pisco. amiga. En Amazonas no se dice lejos, se dice Ayazó. Amiga, en Amazonas no se dice garuando, se dice chispeando. señor. En Amazonas no se dice dulce de frijol, se dice Con quepa. señito. En Amazonas no se dice abuelo, se dice chochito. amigo. En Amazonas no se dice se puede, se dice Caranchay. amigo. En Amazonas no se dice burlón, se dice Chuchumeco. amigo. En Amazonas no se dice lapo, se dice Cocacho. amigo. En Amazonas no se dice quemar, se dice amigo. En Amazonas no se dice harto, se dice Juatón. en Amazonas no se dice miserable, se dice Micha. señor. En Amazonas no se dice desigual, se dice Chucha. amiga. En Amazonas no se dice desgraciado, se dice ñacasca. Amigo, en Amazonas no se dice hígado, se dice Niete. Amigo, en Amazonas no se dice palo doblado, se dice Palo whisky. amigo, en Amazonas no se dice cuello, se dice amigo. En Amazonas no se dice poquito, se dice Pichito. amigo. En Amazonas no se dice nariz, se dice Singa. amigo. En Amazonas no se dice señorita, se dice Chipash. amigo, en Amazonas no se dice llorar, se dice Llantear. en Amazonas no se dice invítame, se dice convídeme. señor, en Amazonas no se dice tetera, se dice Tacho. Amigo, en Amazonas no se dice niño, se dice Cuchillo. señor, en Amazonas no se dice jalar los cabellos, se dice Choviar. amigo. En Amazonas no se dice señor, se dice Se dice taita. amigo. En Amazonas no se dice correa, se dice amigo, en Amazonas no se dice cucharón, se dice Huilla. amiga. En Amazonas no se dice diablo, se dice chapingo. amigo, en Amazonas no se dice ruido, se dice Bulla. Señor, en Amazonas no se dice lámpara, se dice señor. En Amazonas no se dice dragón, se dice Cacho. en Amazonas no se dice sin dulce, se dice Lamba, señorita. amiga. En Amazonas no se dice pollo, se dice Shusha. señor. En Amazonas no se dice corte de cabello, se dice Plantarulti. en Amazonas no se dice qué frío, se dice ¡Alalay!